بسم الله الرحمن الرحيم. Ibá óilde Suratul Lukman. Mi ibá foribár cómot de onorár sámne Auzubillah no forom. Só onorá soón, honó surar cúrur mazé Auzubillah leká nái. Auzubillah hoódde ibá honó Kuranor ayat no. Ar ibáre foribálla Allah subhanahu wa taala no hoóiyo. Añára dibá bismillah forir, onorá soón, foittó surar cúrur mazé bismillah ibá leká asé. Ibá Suratun Namlor uggúa ayat. Ibáre foribálla Allaye hukum diyé. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Zibáye tuáñre baniyé, híbar nam loi tuñí foró. Ehón uggúa ayat dibá Suratun Nahl mazé asé. Manúic ókkole edde bicí zomana óite loi tará Kuranor mazé todobbur no gorónor karone ibáttun tará Auzubillah fore, lekin hákikotor mazé Auzubillah foribálla hoódde no, bolke ayator mazé onorá todobbur goille buzít faribá. Ayate onoráre dibá Kuran asé, ibáre háles gorí loibálla buli Allaye hukum gorér. Ibá baade zeto kisímor cis ókkol asé, iínoré beggúnoré bad diyé de. Sirif Allar Kuran ibá loi tuáñre iman aníbálla hukum gorér. Híanor faida yó batar. Allaye formadde, فإذا قرأت القرآن, zettót mazé tuñí Kuran foribá, yáni Kuran foriyadde tuñí hédayot loibá, فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم, laánot gorá giyé cóitanor zeto kisímor formula ókkol asé, iínoré bad di tuñí Allar hañsé aiyadde tuñí sahara lo, Allar hañsé aiyadde tuñí fana lo. Kiyá Allaye formar, إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. Kiyólla buli hoilé, tuñí zodi se Allar kitab ibár sáte iman anódde óito gele, Allaye ziddúr hoóiye hídduror mazé bos goródde óito gele, híyottor mazé í cóitanor sulta tuáñr fore no solibó. Cóitane tuáñre gumra gorí no faribó. Tuñí cúde Allar torfóttu din aiccé híinoré manódde. Híanor mazé tuáñre gumra gorí no faribó. Tóile istiazar maana óilore tuáñre auzubillah foribálla hoódde no, bolke Allar kitabor sáte iman aní, Allar kitabe ziddúr hoóiye hídduror mazé bos goríbálla hoódde. Bos goillé cóitanor pawar no solibó tuáñr fore. إنما سلطانه, ekmatro sulta solibóre har fore, على الذين يتولونه, ze Kuran ibáre fiddi cóitanore dustó banaiye, والذين هم به مشركون, aró ki gorér? Allar kitabor sáte oinno kisúre ki lor? Sahara lor. Oinno kisúr fore iman aner, oinno kisúre Allar fúañti córik goré, córik gorí gorí maner, itarar fore cóitanor sulta solibóre. بسم الله الرحمن الرحيم. Allar nam loi, zibá bicí rahmot wala, Ar-Rahim, zibá bicí rahmot goríyaiyó, ibár nam loi. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. Iín sura ibár mazé ziín boyan goríbou, Allah subhanahu wa taala boyan formadde, iín fore kitabe hakimor ayat ókkol iín. Hékmot wala kitabor ayat ókkol. هدى ورحمة للمحسنين. Í ayat iín hédayot, ayat iín rahmot, í ayat íne tuáñre Allar torika, Allar rasta tuáñre dekái dibo. Ar íne rahámot goríbo, ín loile tuñí rahámotor bútore golit faribá. Muhsinin ókkolóllai. Muhsin háre hoó? Allah subhanahu wa ta'ala boyan formar, muhsin ókkololla rahámot de. Muhsin hon? الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. Zitara solatore kaim gorer, ar zakatore adai gorer, solatore duniyar maze kaim gorer, islah kaim gorer, zakatore adai gorer, ar hítara óilde ahérator sáte yakin goriya manúic ín. Ahérator fore biccác gorer de, ahérat ekkán óibo re, híyanor maze hísab kitab óibo re, híyanore biccác goriya de, e ham ín gorer de manúic ín. Ín óilde ki? Muhsinin. Itaralla bili ki óibo re? Hedayot óibo re, itaralla bili rahámot. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Í manúic ín, zitara ayat ínore hedayot banai loi, ayat ínore rahámot banai loiye, rahámot banai loiye de manúic ín, mani solatore kaim gorí, zakatore adai gorí, ahérator fore biccác gorí, zitara ayat ínore hedayot adde rahámot banai loiye manúic ín óilde, hítarar robot torobot ziba hedayot lamai di, ibar fore soler de manúic ín, ar itara manúic ín óilde ki de? Kamiyab. Itara beci kamiyabi mede manúic ín. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Manúic ókkolor bútottun kissú manúic ókkol asé, ziíne hore hádisor hotábattárar kélkut, lahwal hadis, yáni Allar ayat ín baade zeto kisimor cis ókkol asé, dinor name Allaye ín beggúnore ki hoór? Lahwal hadis. Ín mone hoilé ziyó bouk goi, Rosulor name banok goi, hé? Zen niki ahadise Rosul hoó, híllan ulama ókkolor name banok goi, híllan auliya ókkolor zirukkun cis asé, ínore lahwal hadis. Manúic ókkolor bútottun kissú manúic ókkol asé, ziíne hore lahwal hadisore kine, take manúic ókkolore Allar rastattún dure goríbolla. Híndi ibá loi felibo Kuran ibá. Tuáñtte amol gora forer, tuáñtte duniyar maze ki gora forer, zibare totbik gora forer, zibar maze sola forer. Ibare tuáñttu loi feli ar uggwá cis ani di, zibá loi manúic ókkolore Allar rastattún bule feli der, dure gorí feli der, elóm sára. Ínore kiyá ibá elóm loito, hákikot zanit faitto. Aijja ibáre bad di, ar horukkún cis, Kuranor elawa zibá hedayot asé, hedayotor elawa cis horukkún kini loi, tara manúic ókkolore gumra goríbolla elóm sára. Í manúic ín, ويتخذها هزوا. Hítara ayat ínore mozak banai loiye. Ayat ínore tara ki banai loiye? Tara mozak banai loiye, ínore thotta banai loiye. Ínor hono dam nai. Dam óilde uba. Onora no dekór, añára decór maze madrasa ókkolor maze zibá busa amol gora, híba modin bohosa bohosi zin sole híba ki? Oinno kitab, Allar Kuran no. Hedaya, Komsor Dakaik, tarfore Bukhari, Zin cis ókkol, zinor nam Allah no lo, hedayet buli no hoó, híllan cis ín. Hínor fore zindigi, hínor loi fotowa, hínor fore amol. Allar Kuran íbare mohoz borkotollai kissú lofzo foribó, hínor zoriya tará ki goríbo, neki faibó, borkot hásil goríbo, iddúr. Allaye hoódde ayat ínore ki banai loiyé tará? Mozak banai loiyé. أولئك لهم عذاب مهين. Ítaralla buli ki beci beizzotti azab. Allaye ehanot wala azab. Hílla azab taralla Allah subhanahu wa taala ki toiyar gorí raikké. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها، كأن لم يسمعها كأنها في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. Zettót mazé híbar fore, íte lahwal hadis de oinno kitab loi mocgul óiye, manúic ítar fore añár ayat ókkol zodi se telawot gorá zai, tará ki ói zagói? Walla fissá firi zagói, mustakbiran, borai gori. Taré te boro bili buziyar de te fissá firi zagói, كأن لم يسمعها, goiyá ke no húne moton gori. Te Kuran híba no húne didi, híllan mone goriyar de, híllan goriyar de te fissá firi zagói. كأن في أذنيه وقرا, goiyá ke tar hanor mazé cíca hore diya giyé, híllan gori, te Kuran híba loi hono no húner bála gori diyan di, híba loi amol no gorer, híbare no húne moton gori táke. Allaye ítalla ki hoór? فبشره بعذاب أليم. Ítare beci dukkór azabor bocárot do. Ítare ki dukkór, beci dukkór azab óibo re, ítalla ítare bocárot do. Aijja ayat engori fora zadde. Ói añára no buzíddi. Tuáñre zibáye banaiye, tuáñre zibáye hábar, tuáñre zibáye zomin muhaiya goijje, tuáñlla irukkún fol furut, hé, gura januar ókkol beggún zibáye tuáñr tabe banai diyé, hílla Allar kitab tuáñr mikká fora zar, tuñí todobbur goró. Híbaye ki hoór só, na húnibálla fura toiyar nái. Kuran foille gumra ói zaibói, نعوذ بالله من ذلك. Illan gorí ki? Te borai gorí, te ódore bafdadar iña zomana óite lekí aiccé de, hínor fore te amol gorát asé. Tar dolil óilde ki? Inde asé añára eto cót bosór óite manúic ókkol ki inor fore amol gorí aiyí. Híyan óilde tar dolil. Allaye hoódde í manúic ítare azabe alimor bocárot do. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم. Yakinan zitara iman ainné, ayat inore biccác gorí, biccác goijjé, inore cíkké, cíkibáre iman ainné, ar amole sale goijjé, ítaralla bili neemotor bagan ókkol óibo. Allaye neemotor bagan taralla toiyar gorí raikké. خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. Tará hér mazé hámica hámica tákibo. Yián óilde Allar hók wada, í jonnot híyanor mazé ar Allaye tará rakíbo. Híba óilde ki beci zobordos hékmot wala Allah subhanahu wa taala. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. Allaye dolil der, Allar hotá kiyá mana foredde, yíanor dolil der. Allaye hoór asmán ókkol banaiye híbaye, túni sára, fala sára, ziínoré tuáñra dekór, edda. وألقى في الأرض رواسي. Híbaye zominor mazé fahár ókkol ganai diyé. Tuáñrare loiyadde elonottún, ikká ikká lorasora gorónottún, lor nolore moton gorí, híllan fahár ókkol ganai diyé. وبث فيها من كل دابة. Í zomin híyanor mazé Allah subhanahu wa ta'ala hár kisimor januar ókkolore beggúlla am gorí diyé, félai diyé. وأنزلنا من السماء ماء. Mi hoóre asmanottún faní ókkol lamai diyóm. فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. Mui hí zomin híyanor mazé hár kisimor bála bála, umda umda, hár kisimor cis ókkol mi hoóre tuli diyóm, hé? Zominottún fari fari niyelai diyóm mui. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. Iín Allaye banaiyé dé cis. Iín ki? Allaye hólko goijjé dé, Allaye banaiyé dé. Edde asman hoilé, zomin hoilé, asmanoré túni sára, fala sára, tíya gorí raikké dé. Zominoré baniyadde, táke ikká ikká nohéle moton, tuáñra loiyadde karar, karar banai diyé. Ar asmanottún faní lamai, hár kisimor gasfalla ókkol tuillé dé, hí Allah subhanahu wa ta'ala hín hone goijjé? Beggún Allah subhanahu wa ta'ala goijjé dé. هذا خلق الله. Iín óilde Allar foidaic, Allaye banaiyé dé jinis. فأروني ماذا خلق الذين من دونه. Allaye hoódde, morátti dekó sai, zibá mui baade asé, mi Allah baade, ziínoré tuáñra manór, aidda ziínor kitab forór, ziínoré dórmo banai loiyó, Allar kitaboré dekké di, híbaré busábusi nái, híbar fore ki nái? Amol nái. Honó ibá loi aidda todobbur sára ze kitaboré busíbolla lamai di, إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Busíbolla lamai di kitab híbaré ek kusáre bad di, todobburolla lamai di dé, كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. Ze kitaboré todobburolla lamai diyé, busíbolla lamai diyé, hí kitaboré eddekkiya félai di. Ar horókkun kitab, ziíne maincé leikké dé, ziínor maze házaro golot, házaro batel, házaro ikhtilafat, házaro cubá, híllan kitaboré ziínoré tuáñra ki banaiyó? Edda manhaj banaiyó, kanun banaiyó, dostur banaiyó, somajor maze híllo solo udde. Sai, manúic íne honó í zomin foida goijjé né, asman foida goijjé né, asmanottú faní lamai der né, gasfalla íne tuille der né? Sai, ín óilde mi baniyónge de jinis. Tuáñralla honó cis itará baniyé né honó? Dekó sai. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه. Allah baade ziínoré tuáñra aidda ebadot goró, íne honó kissú cis baniyé né honó? بل الظالمون في ضلال مبين. Bolke zalimine ki goijjé? Tará kúla gumrar maze fori aidda híinor kitab ókkol mana cúru goijjé tará. Ibáre hedayot no maner, ibáre rahmot no maner, ibáre amol goríbolla toiyar nái, ibáre hotá hoilé no fúne moton gorí táke. Hé, aró te ulta firiyadde zagói, hanor maze cíca fore diye moton gorí, te fúnibolla fura toiyar nái. Kuranor hotá hoilé tattú gom no lage. Subhanallah. Allaye hoódde, mui foida goijjóm be, mui baniyóm be. Sai, ziínor hotáre tuáñra manór, aidda híine honó kissú baniyé no honó. فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. Bolke zalimin, tará kúla gumrar maze tará fori asé. Edda kúla gumrar maze fori adde, tará ar horókkún cisore tará din mani loiyé. Ar horókkún cisore tará hedayetor kitab bani loiyé. Báiyain ókkol, wokto lamba óiye, añí eddúrot hótom gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.